Mahina it im boses daman. Ay, sige, harayo na headset. Oh. Yana, okay na? Yana, okay, okay na. Binabati niyo hiya? Nakasabit it headset. Sorry. Okay na yana. Yana, okay na. Gin-volume ko na ako. Okay, sige. Matthew 15. Naka-English it ak Bible ay. Tagalog ko. Matthew 15, tas babasa ako. 10 to 20. Ako na magbabasa. Basahan ko ngahaw para makuha. Ang nagpaparumi sa tao. Tinawag ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, "Makinig kayo at unawain ang sasabihin ko. Hindi ang pumapasok sa bibig ng tao ang nagpaparumi sa kanya, kundi ang mga lumalabas dito." Lumapit ngayon ang mga tagasunod at sinabi, "Alam niyo po ba na nasaktan ang mga Pariseo sa sinasabi ninyo?" Sumagot siya, "Lahat ng halamang hindi tinanim ng aking Amang nasa langit ay bubunutin. Hayaan ninyo sila, mga bulag silang taga-akay. Kung ang bulag ang aakay sa kapwa niya bulag, pero pareho silang mahuhulog sa hukay." Sumagot si Pedro, "Pakipaliwanag niyo po sa amin ang paghahalintulad sa sinabi niyo kanina." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Hindi pa rin ba ninyo naintindihan? Hindi ba ninyo alam na anumang pumasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at idinudumi? Ngunit ang lumalabas sa bibig ay nagmumula sa puso ng tao, at ito ang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos. Sapagkat sa puso ng tao nagmumula ang masasamang pag-iisip na nagtutulak sa kanya na para pumatay, mangalunya, gumawa ng sekswal na imoralidad, magnakaw, magsinungaling, at manira ng kapwa. Ang mga bagay na ito ay nagpaparumi sa isang tao, ngunit ang kumain ng hindi naghuhugas ng kamay ay hindi nagpaparumi sa tao." Amen. Thank you, Lord. Magpe-pray kita. Yes, Lord, Father God. Pag-pray ta yana nga aga kon nga aton makita, hibaroan, kon ano it karuyag ni Lord pahibaro ha aton yana nga aga hini nga passage. Yes, Lord, Father God, we thank you for today. Thank you for bringing us together to read and hear your words. Holy Spirit, be with us today for us to be able to understand and for us to have the courage to share all the things we will be learning today. Thank you, Lord Jesus. Kayo po ang mag-bless sa mga naririto. Linisin mo po ang mga puso at isipan namin ngayong umaga. Also, Holy Spirit, as I share your words, tulungan mo po ako na lahat ng lalabas sa aking bibig ay manggagaling sa iyo, Panginoon, na makikita ka nila at hindi ako. Yes, Lord, Father God, thank you for today. Ito po ang aking samo't dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Di ba han last week ko nag-share ak an chapter 1 to 10, ang tungkol sa mga tradisyon. Nahinumdom kamo nga an mga eskriba, an mga Pariseo, ira ginsitera Jesus. Sige. Diri paghuhugas han kamot bago kumaon, di ba? Parte kasi at han mga tradisyon nira. Tapos sinaring hi Jesus nga, "Mga hipokrito kamo, nga inuuna niyo it iyo mga tradisyon, pinahalagahan niyo it iyo mga tradisyon kaysa hit pagsunod hit aton Ginoo." Kasi di ba hira didto nga okay lang nga magsunod hit tradisyon. For example, di ba nagbigay at hi Jesus ng example nga an ira mga anak, wara narespeto han ira mga kag-anak, basta nagsusunod la han tradisyon, di ba? Pero dinhi naman, han aton pag-i-share yana nga aga, han aton pag-aadman, parang nag-e-echo, ah. Nag-e-echo. Dangan ni Ate Sol, kay duduha it iya kuan. Ay, oo, eh. Naka-unmute. Lola. Pareho ig-mute, Ate Sol. Diri, parang it Soledad la yan. Okay na. Thank you, Ate Sol. Thanks. Iginpaliwanag pa hin halarom ni Jesus kun ano it nagpapahugaw hi tawo. Di ba dinhi nasugad ngani hi Jesus nga pamati kamo ha akon, diri it pagkaon Diri it nasulod it aton baba it nagpapahugaw ha at, kundi it nagawas hini. Di ba, hit kuan, kon hisipon ta, unawaan ta hit science, di ba, totoo naman, it at kinakaon, nasulod it at tiyan, iniuuro, so, asya la it. Pero nasugad ba dinhi an ginkukuan ba ni Jesus dinhi nga, kon gaano kita kalinis, malinis ka ba nga tawo? Gintutudloan ba kita ni Jesus nga ayaw kamo paghugas it iyo kamot, hinakaon kamo? Diri. Pero, ginpapaliwanag ni Jesus hin mas halarom pa kon ano ba it nagpapahugaw hi tawo. Tapos, pagsiring ngani niya dinhi nga hikamo dinhi nga nagsupapasunod hin mga tradisyon nga kailangan maghuhugas hit kamot bag-o kumaon. Di ba, diri man hiya maraot nga maghuhugas ka hit im kamot bag-o kumaon. Kita ngani nga tanan dinhi, di ba, bag-o kita kumaon, naghuhugas talaga kita hit kamot. It aton paghuhugas hit kamot kada adlaw, it aton hit goal. Kasi di ba mahugaw talaga it at kamot, di ba? Pero, an mga eskriba ngan mga Pariseo dinhi, iba an ira meaning hit paghuhugas hit kamot bag-o kumaon. Kasi parte an ira tradisyon nga nakakahugaw ini nga diri hiya lawful, diri hiya kuan hit ira batas, ira tradisyon nga parang nakakalapastangan hit, diri nakaka-holy hit paningin hit Diyos. Pero, nasugad naman didi an mga tagasunod ni Jesus, nasugad ha iya. Alam niyo po ba na nasaktan ng mga Pariseo sinabi ninyo? Siniring naman ni Jesus, sumagot siya, "Lahat ng halamang hindi itinatanim ng aking Amang nasa langit ay bubunutin. Hayaan ninyo sila, mga bulag silang taga-akay. Kung ang bulag nang-aakay sa kapwa niya bulag, pareho silang mahuhulog sa hukay." Didi han pag-start naton han 10 to 11. Nga, kun ano it nasulod hit aton baba, diri nakakahugaw, kundi it, didi kuno hit aton nalabas hit aton baba. Di ba ginpaliwanag it ni Jesus didto han dulo, kun kay ano it reason, kay ano niya nasugad nga sugatan niya explanation. Pero han Old Testament, asya nga na-offend, naringit an mga eskriba. Kasi han Old Testament, nabasa ta it dati nga, di ba, nasugad nga, ayaw niyo paghuhugawi it iyo sarili, it iyo mga kinakaon, kailangan, di ba, may-ada pa ngani nga kailangan holy it iyo mga kinakaon, kailangan mga banal, kailangan may-ada pa ngani particular la nga pagkaon it iyo kakaunon. So, an mga eskriba, asya an ira iginsusunod, which is, diri naman liwat maraot, di ba, nga pagsundon ta. Kasi sunod, sugo man it hira, ha ira han Ginoo. Karuyag han Ginoo nga maging holy hira, nga karuyag han Ginoo nga maging malinis hira. So, kay asya nga iginsugot ha ira ni Jesus. Hina naman, an mga disipulo nagpakiana kan Jesus nga, ay, nagpakiana, nagsumat nga an mga eskriba kuno naaringit ha iya. So, siniring hi Jesus nga, ay na, wait la, sorry. Lahat ng halamang hindi tinanim ng aking Amang nasa langit ay bubunutin. Tapos nasugad pa hiya nga, kung ang bulag ang aakay sa kapwa niyang bulag, pareho silang mahuhulog sa hukay. Di ba parang, kun iintindihan ta, o ngano, ikaw ngani in, ano, ikaw ngani in magsunod hit tawo nga bulag. Kunwari, bulag ka, tas nagpaakay ka hin bulag, pareho kamo nga, kung matawid kamo hit daan, pareho kamo mabubunggok. Kung maglalakat kamo, pareho kamo mahililiong hin kun ano man, hin bangin. Pero dinhi, an ibig sabihin ni Jesus, it tawo nga mga bulag, it nga mga waray pagsunod, nagbubulag-bulagan hit law, hit kamatuoran, bulag. Kasi di ba, may-ada nira mga mata, nakakakita hira, pero nagbubulag-bulagan hira, diri nira nakikita it kamatuoran, it tama nga dapat pagbuhaton. So, kun iton nga mga Pariseo, iton nga mga ira ginpapasunod, it ira gintututdoan, di ba, hingangain hira? Ngangadto la man hira hit diri kaupayan. Kay pagdating hit time nga magkaroon hin judgment, an mangyayari ha ira, ilalabog hira ngadto hit impyerno. May-ada ngani hit dati nga gin-adman ta nga, di ba, at niya igintanom nga hi Satan an nagtanom, tas pagdating hit anihan, syempre, gagabuton hira ni God, tas ilalabog hira ngadto hit impyerno. Tas didto naman, hit pag waray nim, pag, hi kita dinhi, example ha at. What if hi kita dinhi ngatanan, an nag-lead ha at, an una nga tawo nga nagtawag ha at, diri tama an katutdoan. Kunwari hanggang yana, nagsusunod kita ha iya, diri tama nga katutdoan. Sa tingin niyo, pag dumating it judgment day, hingangain kita ngatanan? Kasi mali man an aton ginsusundan, mali an aton ginbubuhat. Syempre, hingangadto kita hit diri kaupayan. Hingangadto kita hit impyerno. Kaya, maupay naman nga hibaroan ta kun it aton ba ginsusunod, hi kita ngatanan dinhi, hi kita ngatanan nga namamati, hi kita ngatanan nga nagbabasa, nga aram ta kun ano it nilalaman hit Bible. May-ada ko nga hit ginbasa, may ko nga hit ginbasa nga nasugad nga maliban hit nga mahilig kita mamati, di ba? Mahilig kita mamati hit mga preaching, mahilig kita umattend hin mga Bible study. Maliban hit nga mga sugad hit nga pag-worship kan God, dapat nagkakaroon naman kuno kita hin time magbasa, mag-aram hit mga pulong hin Ginoo hit aton sarili. Para diin? Para kita, aram ta daman kun tama ba it ira mga, ako, sugad ha akon, tama ba it akon yayakan diri hit Bible, tama ba an sinisiring dida han Bible, para ngatanan kita aware kun ano it nangyayari. An usa pa, sugad didto han gin-explain ni Jesus didto han dulo nga diri mait kun ano it aton mga ginbubuhat, it aton mga tradisyon, it nagpapalinis ha aton hit paningin ni Ginoo, kundi it aton mga ginyayakan, it aton mga ginbubuhat, it nagawas aton baba, di ba? It tikang hit aton kasingkasing. Di ba, minsan, hi kita nga mga, hi ako ha naging Christian ak. Aram nim, tagdanay han bag-o pa la ak, nag-hesitate ak nga mag-share ak hin mga Bible quotes sa Facebook, mag-share ak hin mga kaupayan nga pag naging Christian ka, magiging sugad ka hin. Kasi, aram nim, hi ako, nakada ak han point nga parang nakukuan ak nga parang di pa man ak hin sugad, kay ano nga i-share ko nga parang magpapakitang tao ak hit mga tawo sa Facebook, hi ako na is a faithful person nga nagsusunod na kan Jesus, nga sinurrender ko na an akon kinabuhi nga wherein aram ko han sulod han akon kasingkasing. Aram ko han sulod han akon kasingkasing, wara ko pa pag-surrender kan Jesus. Damo it ha aton, damo it ha aton dinhi nga mga nagsusunod kita hit mga tradisyon, mga ginbubuhat ta ngatanan. Pero it kini it aton kasingkasing, harayo hit aton loob ngadto kan hit aton Ginoo. Kasi aram niyo, hi kita dinhi ngatanan, kaya ta magbuhat hin maupay, kaya ta bumulig, kaya ta magkaroon hin awa hit tawo. Di ba, damo man it mangyayari, minsan ngani, mas mapakiana kita nga, kay ano siya da, nawulig hiya hit iya igkasi, pero wara man it niya God. Kay ano daw la? Di ba, posible ngani nga maging buotan ka, di ba ngani, pero kasi nasugad, hala siya nga tawo, bisan it mamulay, pero buotan. Di ba? Kaya ni maging buotan, bisan waray ka Ginoo hit im kinabuhi. Pero it pakiana, asya ba it karuyag ni God ha aton, asya ba it karuyag ni Jesus para ha aton, nga waray ta relationship ngadto ha iya? Nga it aton kasingkasing, punong-puno hin evilness, hin hatred, hin kasamaan, hin diri mga kaupayan nga butang hit aton kasingkasing. Pero it aton ipinapakita hit tawo, maupay kita. Di ba? Imagine, it kita nga mga, imagine it mga tawo nga nabulig, imagine it mga tawo nga nabulig, di ba? Minsan, pag nabulig hira hit mga tawo, kailangan pipicturan, kailangan igvi-video. Di ba? Ano it ira didto point? Tikang ba ha kasingkasing nira or nagpapakitang tawo la hira? Minsan, it nga mga tradisyon hit atan, hit simbahan, hit atan kinabuhi, nakakabulig damit hira. Nakakabulig damit hira para maging halaram it atan relasyon ngadto hit atan Ginoo. Minsan, it mga tradisyon ta ha simbahan, nakakahibang damit hira para mahirayo kita ngadto hit atan Ginoo. Di ba? Damo. Kaya kailangan talaga i-check ta it atan heart, it nilalaman hit atan kasingkasing. I-check ta kon ngatanan ba hit akon ginbubuhat, kapupurian ba hit atan Ginoo? In nga mga tradisyon ba nga akon ginsusunod, asya ba in an karuyag hit Ginoo, asya ba it will hit Ginoo? So, dapat, kun ano ta it ginyayakan, asya it atan liwat igin-a-apply hit atan kinabuhi. Kun sinisiring ta nga gintututuan kita dinhi nga kun ano it atan ginyayakan, igin-share hit tawo nga nasurat kita nga hi ako in anak ak hin Ginoo, dapat asya it kikitaan hit mga tawo hit atan kinabuhi. So, damo nga mga tradisyon an atan naranasan han mga dati ta nga kinabuhi nga, di ba, kun maiisip ta, waray, karamihan didto han atan ginbubuhat, waray ta naging improvement, waray growth, waray dida hi Jesus, waray relationship ta kan Jesus han atan mga kinabuhi. So, kun it paglilinis nimo hit imo kamot bag-o kumaon, sugad han mga eskriba, han mga Pariseo, para maging holy, maging malinis it paningin ni Ginoo. Ayaw kita kahulop nga, ayaw kita kakampante nga porket nagsunod ka han iyo tradisyon, nga ginbubuhat nimo ngatanan hit iyo tradisyon, in malinis ka na hit paningin ni hit aton Ginoo. Kun it laman naman hit imo kasingkasing, punong-puno hin karautan, makikita it hit kun ano it magawas it imo baba. Di ba, minsan, nasugad ngani hira nga, nasugad ngani it nga kun ano it imo kasingkasing, di talaga it ni mapipigilan, magawas at magawas talaga it. Maratang talaga it panahon nga, di ba, minsan masugad ka, "Ay, kuan na kina," tawag hin, "Ay, kuan na ak, okay na ak, nagbag-o na ak it kinabuhi." Pero kun ano talaga it kasi it imo kasingkasing, magawas talaga it, may-ada talaga it kuan it aton kasingkasing, it aton action nga magkukuan talaga it hira, magko-connect talaga it hira nga automatic talaga it magawas it imo nga ringtone, it imo kun hin-o ka talaga it imo pagkatawo. Kaya ngani, di ba, may-ada ngani hit verse. Nihalimot la ak ate nga, ano it nga, ayaw tatapod it imo kasingkasing, kay it imo kasingkasing, deceitful, malimbong it aton kasingkasing. So, kailangan ipinagpi-pray ta talaga it aton heart, pinagpi-pray ta pirmi it aton kasingkasing, it nilalaman it aton kasingkasing ngadto hit Ginoo, nga tagan kita hin kasingkasing nga nanggagaling ha iya. Kasi di ba ngani, may kuan kinita ngani nga, sa akon best friend, may nakita nga quote ha Facebook nga nasugad nga, "I love you with all of my heart." Tas may na naman nag-share nga Christian nga nasugad, "Tell your heart to shut up." Nasugad, "Higugmaan ta ikaw, ano, hul-os it akon kasingkasing." Oh, gosh. An nasugad naman an nag-share nga, "Sumati it imo kasingkasing nga kumuan, humunong." Kasi, di ba, aram nim, yana ta na it ma-appreciate nga, hin pag may-ada sumiring ha at nga, "I love you with all of my heart." Nga diri ngani it hiya nakakakilig, nga diri ngani it hiya maupay, mas maupay nga, "I love you, higugmaan ta ikaw, tikang hit Ginoo." Di ba? It imo kasingkasing, it imo paghigugma, tikang hit Ginoo, diri na tikang hit imo sarili. So, hina nga aga, in nga aton gibasa, halarom talaga in hiya. Nakurian ngani ak hin kasi, di ba, han dati, ako ngada man na-confuse ak nga, di ba, gin-aadman ta at nga kailangan kun ano it nasulod hit aton lawas, kailangan imo kukulawan kon malinis ba in, kon holy ba in pagkulaw ni Ginoo, an gintutdo didto, di ba, han Leviticus. Pero ngay-an, aadto pa hit im intention hit imo kasingkasing, it pagiging holy, kon ano it desire ni Ginoo para ha aton. Kon ano ba it karuyag ni Ginoo para ha aton. Diri nga ginbubuhat la it nim, kasi karuyag nim, asya it im maging image hit mga tawo ha imo. Diri it imahe nim ngadto hit Ginoo. So, kon ano, kon it aton maging karuyag, it aton mga desire maging maraot, di ba, minsan asya it nga time nga nagiging diri kita malinis, diri kita karapat-dapat magpuri hit Ginoo. So, kailangan talaga ipag-pray ta nga it aton kinabuhi, di ba ngani, nasugad ngani, be like, live like Jesus. Like Jesus Christ. Di ba? Makuri nga mamuhi kita nga may kasingkasing nga sugad kan Jesus Christ nga very pure, nga kind, nga may pag-ibig. Pero aram nim, nasugad nga hat nga akon ginbasa nga waray imposible, waray imposible nga kailangan na talaga nim, kailangan ta talaga it nga maging, ano ba it Tagalog hit maging pursuant, nga maging consistent ka, pirmi la nim ipagpe-pray nga, Lord, balyo it akon kasingkasing, balyo it akon kinabuhi. Karuyag ko nga bisan ngani it mga tawo nga magli-lead ha at, dapat nga in ipinagpe-pray ta it nga mga tawo nga magli-lead ha at, it tawo nga aton igli-lead. Paano kon hi kita, kunwari ako, may ko tawo nga ginre-reach out, tas mali it akon gintututdo ha iya? Di ba? Hin-o it, pareho kami, hingangadto kami hit kuan, hit impyerno. Diri kami masi-save nga duha. Imbis nga I'm trying to save that person, pareho kami diri masi-save, di ba? Kaya bisan daw may sugad, iginpe-pray ta. Kasi pagdating hit anihan, it mga tawo nga diri gintanom ni Ginoo, it mga tawo nga waray pagsunod, waray pagkilala kan Jesus Christ, maaram na kita kon hingangain kita. Kaya importante daw it nga nagkakaroon kita hin pagkilala kan Ginoo. Tunay nga pagkilala, nilalaman aton kasingkasing, dapat yaadto hi Ginoo it aton mga ginbubuhat. Dapat, it nga nasugad ngani, it at nga may kuan nabatian nga sa mga preaching ni, di ba, ate, hi kuan, hi Peter Tanchi, nasugad hiya nga, para humalarom it imo relationship ngadto kan Jesus, may la la niya steps, tulo la, OFW, obedience, it pagsunod, it faith, it action nim, it faith kasi, it pagtuo nasugad, diri it hiya nararamdaman, action it hiya. Kapag may-ada nim faith, pag natuo ka kan Jesus, asya da man dapat imo ginbubuhat, ginbubuhat mo. So, kapag, di ba, may-ada nim pagsunod, may-ada nim pagtuo, an mangyayari ikatulo, you will worship Him. You will worship our God. In that way, magkakamay-ada kita hin halarom nga relationship ngadto ha aton Ginoo. Di ba, paulit-ulit ta nga minsan nababasa or nayayakan ko nga thankful kita. Ako, sobrang thankful ako pag may ko mga binabasa na nga may-ada ta prayer meeting. Kasi it aton prayer, di ba, nagpe-pray kita, nagbabasa kita. It nga kinakaistorya ta na it hi Jesus, it aton Lord, it aton Heavenly Father, kinakaistorya ta na hiya kada aga. Imagine, kada aga, hiya it aton una nga na-encounter it aton kinabuhi. Lalo na ako, kasi it akon aga nag-start talaga hit ha iyo. Hi kamo, kumbaga, si kamo ngani it akon, naging routine na kamo hit akon morning, hit akon breakfast. Di ba, nakaka-bless nga hi kita, adlaw-adlaw kita reminded, adlaw-adlaw kita guided. Pero kaya ayaw kita pagsasawa, ayaw kita kaawod kan Jesus hit pangaro. Kasi nasugad hiya nga maging, pwede ngani i-term ngani, diri ko aram maturoy term nga bisan maging makaarawod na, feeling ni makaarawod nga adlaw-adlaw ka, "Lord, Lord, karuyag ko it sugad nga tawo, ginpe-pray ko it siya nga tawo adlaw-adlaw." Parang naawod ka na, "Lord, parang same na la, adlaw-adlaw siya kininakan ha im." Pero aram nim, hit atan nga ginpe-pray kita, pag ginpe-pray ta hira adlaw-adlaw, mare-realize ta didto nga duduha nga bagay. Didto mare-realize nga masugad hi Jesus ha imo nga, "Keep on praying, and time will come and provide it to you." And number two, didto daman liwat naton malalaman nga masugad na hi Jesus nga, you need to stop hit imo ginpe-pray. Malalaman nim it will hit God kapag nasugad didto, kapag pirmi ka may-ada relationship kan God, mahibabaroan nim nga kun aton iginpe-pray, answered na. Kasi di ba, pagka hit answered prayer ta, duduha liwat. Sinisiring ni Jesus, it yana nga bagay diri para ha im. Answered, iginsagbangan na naton prayer, nga yana nga bagay para ha im. Di ba? Kapag naging Christian na kita, hibabaroan ta na nga it maupay nga para ha aton nga provided ni Jesus. Kasi kun ano, kun galing it kan Jesus, ito nga aton iginpe-pray, nagpapahilarom it aton relationship. It draws us closer to Him, di ba? Kun diri tikang kan Jesus, nagpapahirayo it ha aton. So, sana kita dinhi nga mga namamati ha kinaaga. Sana diri la in kay part la hit aton kinabuhi, kasi karuyag la ni makita kita hit mga tawo nga holy kita, malinis kita, nagsusunod kita, nagbabasa kita. Sana hi ako nga nag-share hin pulong ni Ginoo, diri dira la kay karuyag ko la maki-join ha iyo, kasi parte la hit akon kinabuhi, kinaawod la ak ha iyo. Da sana, I praise God, masisiring ko nga na-attend na ak hit Bible study, prayer meeting. Praise God, kasi diri la kinaawod ak kan Ate Sasa. I started with kay naawod la ak kan Ate Sasa. But now, I am now joining, nagjo-join na ak hit prayer meeting kasi nagsusunod ko na it pagtawag ha ak ni Jesus. Amen, di ba? Asya la it akon ma-share, hi ate na la it mag-share hit details, hit mas halarom pa nga explanation, thank you pamati. Sana nabusog kamo, na-bless kamo. Asya la. Thank you. Thank you, Inse. Praise God. Na-bless kami, na-bless. Totoo it, di ba? Yada kasi it unang-una at nga diri kita makakapag-akay. Kun di kita buta, diri kita makakapag-akay hin buta. Di ba? Kaya nga huhusgahan it mga tagapagturo hit kautosan or it teacher kasi dako it accountability, it pananagutan hit usa nga teacher. Dako kasi kun may-ada 50 nga estudyante, di 51 na hira nga mahihibang. Di ba? So, kaya permi ta igpe-pray it kun hin-o it nagsi-share, it aton mga leader, kun hin-o it iyo kilala nga pastor, nga Bible teacher, igpe-pray ta. Bisan hit aton sarili, di ba? Kasi karuyag ta mag-share hit pulong hit Ginoo. An ikaduha, at nga, hi kita mismo, di ba? Kaya nga permi ta mag-i-encourage, permi ta kamo gin-encourage hit iyo sarili nga oras. Kasi asya talaga it mas maghahatag hin gahom it Ginoo hit iyo sarili nga oras. May-ada niyo hibabaroan ha am, pero iba pa gud it Ginoo it nagtutdo ha iyo. Nga it iyo sarili nga oras. Nga maglalaan kamo, mapuruko kamo, mag-aampo kamo, magpe-pray kamo. May-ada ko la karuyag i-share. Kagab-i, may-ada ko ka-prayer meeting hi Ate Claire. It nga, na-bless ak kasi pagbukas ko han camera, "Sis G, aram nim at nga kuan," an amon kasi ginbabasa, First Samuel, 1 Samuel in Old Testament. Dati, pag natawag ak, pag nagpa-prayer meeting kami, bisan ni kami la nga duduha, pero may, "Sis G, ano it aton pagbabasahan nga kuan, nga Bible, nga passage, ano nga verse?" Tagda na malakit masugad. "Ikaw, ano an im ginbasa yana nga verse han im usa ka adlaw?" Makuan la hiya. Nga wara niya, kumbaga wara niya naiisip. Magre-rely la hiya. Matapod la hiya kun ano an it amon pagbabasahon, kun ano it ak ihahatag nga verse. Tas kagab-i naman, pagbukas niya, pagbukas nga pagbukas ko han camera, sinugad hiya, "Sis G," tas nag-iinistoryahan na hiya. Grabe an iya, an saya han iya puso nga na-realize niya, o nga, it Diyos it naghahatag hit kaaram. It nga, bisan it nga haros nahingangauraw hiya, nabe-bless hiya, hala, naintindihan ko. Kaya nasugad ak, maaram ak hit im nararamdaman, kasi hi ak, kada adlaw liwat ak nabe-bless, nga it kaaram nga iginhahatag hit Diyos. Ngin may-ada ta oras ha iya, ngin napuruko kita, nagbabasa kita, kinakaistorya ta it Ginoo. Di ba? Kaya, permi da man an encouragement, ayaw kamo kakontento nga dinhi la kamo pakakabata. Bisan kon kada adlaw kita nagbabasa hit Biblia, ay kamo kakokontento nga asya la in, dinhi la ini it iyo pakakabati hit pulong, kundi hit iyo sarili nga oras. Kasi didto mas naghahatag it Diyos hin kaaram. Di ba, ha amon, hit an pag-share, so, ko pa kanina, nakaka-share kami hin kaaram nga tikang hit Ginoo, pero iba pagdirekta hit Ginoo. Mabe-bless kamo. Didto niyo makikita nga it Diyos totoo. Kasi gintatagan kita hini hin kaaram. Damo nga pagsubok nga aton mararanasan, kukwestiyonin kon totoo ba it Ginoo. Pero hi ako, it akon experience, personal testimony. Kasi, it nga, wara, kumbaga, hit akon kinabuhi, it nga wara pa ak kita hit nga gindadagko talaga nga himala, nga sugad nga may-ada magaling, o pagpe-pray ko nga magaling, or hi ako mismo, may-ada ko sakit nga ginalingan ko, waray ko hit. Pero usa it akon kinakaptan, nga aram ko nga may-ada Ginoo. It kaaram nga iginhahatag, nga dati diri ko hiya kilala, dati diri, waray ko hingyap hit pagbasa hit Biblia, waray ko naiintindihan hit Biblia, pero yana, may-ada ko naiintindihan. Kaya maaram ak nga it Diyos gamhanan, naghahatag hin kaaram. Amen. So, kaya ha aton, permi, kon ano it iyo karuyag, kon bag-o kita hit aga, bag-o kamo mag-attend, or hit gab-i, bag-o kamo kumaturog, or bisan ano nga oras, basta hikamo la nga hit Ginoo. Tas, permi ngani, di ba? Kaya nga advice ko, permi kamo, pag magbabasa kamo, kapot kamo hin ballpen nga hin notebook, kasi hit iyo pagsurat, pwede nga didto igtutdo ha iyo hit Ginoo. Ngan para diri niyo ngangalimtan igtutdo hit Ginoo. Kasi damo it nga pagkakataon, like hi ako, tagdani, kunyari, naparigo ak, kon ano it ak ginbubuhat, may-ada ko naiisip, it parang nangungusap it Diyos. Tapos, it nga karuyag ko hiya igsurat, kaya lang, nalilibang ak, tas suro na nahingangalimtan ko na, hala, ano at. Tapos, it nga parang nagsisi, kumbaga, may pagsisisi nga sana nahisurat ko. Nga tagdanay, pag may-ada ko hit sugad nga naiisip, dida hit cellphone, o kaya nadalagan ak, kinukuan ko it akon ginbubuhat, tas iginsusurat ko. Kaya, madatang it panahon, like, bisan hit iyo mga luma nga notebook, ngatanan nga iginsusurat dinhi hit aton ginaadman. Madatang it panahon, mabe-bless kamo. Hala, asya ngay-an an ginsurat hadto. Hala, asya ngay-an an iginsumat ha ak hadto han Diyos. Di ba, may-ada niyo kukulawan, may-ada niyo it nga babalikan ba kung paano kamo nagtikang, an iyo pagpangalagad hit Ginoo, kung paano han una, an aton pagtuo maluya, kung paano ginpakusog an aton pagtuo han Ginoo. Asya it kaya, sugad pa han gin-share kanina kay importante nga hi kita mismo, may-ada ta pagbasa hit Biblia para hingain man kamo, diri kamo mauuwat, diri kamo, an tawag hin, diri kamo maliliba or maliligaw. Ba kon bisan ngani tagdanay, like, hit nga sugad han, it nga, di ba, tagdanay masugad kita, "Ay, binati ko man kan pastor, sugad hin nga preaching, sugad hin niya ginyakan." Pero, nakada ngay-an han Biblia, diri la tikang kan pastor, kundi nakada mismo ha Biblia nga verse. Di ba, kasi maalala ta, parang nabasa ko man. Or, it aton nahinumduman, ginyakan ni pastor, or ginyakan man hin-o ha aton. Pero, diri ngay-an tikang la kan pastor. Kundi tikang ngay-an hit Biblia. Di ba? Kaya igsusurat ta, kaya nga ako, di ba, ha, nagtitikang, pag-memorize kamo hin mga verse, kasi asya it aton hinunumdom, pagdatang hit panahon nga wara na Biblia, maaram kita hit pulong hit Ginoo, adi hit aton kasingkasing, ngan kabisado ta, diri kita mauuwat. Kasi, madali man talaga hingalimtan. Kon kinbabasa ta la. Pero kon aton igme-memorize, di ba, mas mahinumduman ta. Di ba, kon bumati man kita hin salungat hin aton ginbasa, diri kita maliligaw. So, asya it importante it pagbasa it Biblia ngan para an liwat it, para magkamay-ada kita hin sarili nga oras it Ginoo nga magpapahalaram hit aton relasyon ha iya. Praise God. So, asya it ngan, di ba, hit aton kinabuhi, makuri kon ha makuri, pero may-ada ta pirmi pagpipilian. Pipilian ta it aton sarili o pipilian ta it Ginoo. Makuri kon ha makuri, pero diri it excuse para it nga sumugad na la nga diri ko babalihan it sugo hit Ginoo kasi makuri. Excuses ta la it kasi makuri kon ha makuri, pero kaya ta kasi it Ginoo it magiya sa aton kinabuhi. Praise God. Insi, ig-pray kami. Salamat. Na-bless ak yana. Praise God. God, thank you, ate. Sige, mag-pray ako. Heavenly Father, damo nga salamat yana nga aga han imo mga pulong nga amon nahibatian, han imo makagarahom nga pulong, Panginoon. Salamat, Lord, kay ikaw it naghahatag ha amon hin kaaram. Salamat, Lord, kay natututdoan mo kami ha kinaadlaw kon paano mamuhay nga maupay ha imo paningin, Panginoon. Salamat, Lord, nga ini nga mga tawo nga ginbi-bless mo, patuloy namon, Lord, liwat nga pinagpapasalamat it oras, Lord, nga ginre-remind nim kami nga tumawag kami ha imo, especially, Lord, hit pagbabasa hit Bible. Thank you, Lord, hit kinabuhi nga ginhahatag mo ha amon. Patuloy liwat namon, Lord, nga pinangangaro it kapasayloanan hit amon mga sala. Patuloy namon nga pinangangaro it paglinis hit amon kasingkasing, hit amon mga hunahuna, Panginoon. Patuloy namon nga pinangangaro it courage nga bayaan na namon it mga butang nga nakakaulang hit amon pagtubo ngada ha imo, Panginoon. Tagi liwat kami, Lord, hin kasingkasing nga mapagpatawad, tagi kami hin kasingkasing nga waray pinipili nga tawo nga amon pagsi-share-an hit imong gospel. Lord, pasayloa kami hit ngatanan nga mga bagay nga nakakaraot hit imo atubangan, Panginoon. Pasayloa kami nga minsan it amon mga pagtuo ha imo diri sapat, nga minsan nagda-doubt kami ha imo, minsan minamaliit namon it imo kapangyarihan, Panginoon. Pasayloa kami ha ngatanan, Panginoon. Patuloy liwat namon, Lord, nga tinataas it amon mga pamilya, mga kinahanglan kinaadlaw, Panginoon. Salamat hit imo pagpo-provide hit amon mga kinahanglan ha kinabuhi. Tinataas ko, Lord, mga tawo nga yaanhi nga namamati, ikaw it mag-bless hit ira pamilya, hit ira pangangailangan, hit ira healing. Tinataas ko ha imo it kinabuhi ni Ate Sasa. Salamat, Lord, hit iya wisdom. Salamat hit paggamit hit iya kinabuhi. Tagan mo hiya, Lord, hit halaba nga kinabuhi nga damo pa unta nga tawo, Lord, it iya ma-share-an hit imo gospel. Sugad man liwat hit iya bug-os nga pamilya, tinataas ko hira, Lord, nga ikaw it mag-protect ha ira. It kinabuhi ni Ate Jeanette, Lord, tinataas namon kinabuhi ni Ate Jeanette, Lord, nga patuloy mo la hiya nga kakaptan, Lord, kun ano man it healing nga kinakailangan niya. Inaabot namon hiya ha imo, Panginoon. Hi Nanay Delia, Tatay Susing, it kinabuhi ni Sadel. Salamat, Lord, liwat hit imo paggamit kinabuhi ni Sadel. Salamat paghatag ha iya hin kaaram. Tinataas ko it kinabuhi nira Inchong, ni Nini, Lord, nga magtubo la hira, Lord, Panginoon, nga may pagkilala ha imo. Tinataas namon, Lord, it healing ni Kuya Jerome. Salamat, Lord, han successful nga operation, Panginoon. Ikaw, Lord, it mag-guide it iya bug-os nga pamilya, hin yana nga mga sitwasyon nga may-ada hira, Lord, nga patuloy la hira, Lord, kumapot ha imo. Tinataas ko, Lord, it kinabuhi ni Ate Sol. Thank you, Lord, it iya kinabuhi nga gintatagan mo hiya hin kaparaanan, Lord, nga makabati hit imo mga pulong. Salamat, Lord, it iya paggamit iya kinabuhi, Panginoon, nga yada hira Lola Lydia, hira Emil, hira Binsoy, Lord, ginagamit mo nga blessing hi Ate Sol para liwat hira, Lord, it magkatitirok, Lord, it pagbasa, pamati it imo mga pulong. Tinataas ko it iya mga anak nga hagrayo ha iya, kan Bunso, kan Tintin, Lord, nga hira man liwat, Lord, in magkaroon, Lord, hin relationship ngada ha imo, Panginoon. Bantayan mo it ira mga kinabuhi, hirayo mo hira, Lord, hit mga kapahamakan. Tinataas ko ha imo, Lord, it kinabuhi ni Loloy Jose, it iya healing, Panginoon, it iya sakit, Lord. And we also pray, Lord, nga gumamit ka hin mga tawo, kumilos ka it iya kinabuhi, Panginoon, nga magkamay-ada hiya, Panginoon, pagkilala ha imo. Tinataas ko it bug-os nga pamilya ni Binsoy, Lord, nga makilos ka it kinabuhi nira Nanay Iper. Bug-os nga kabugtoan ni Binsoy, iya mga ate, hi Ate Carly Jean, hi Ate Karen, iya kabugtoan, Lord, nga ikaw it mag-guide ha ira, Panginoon. Natuo kami, Lord, nga mahatag ka hin tawo, Lord, nga magpapakilala ha imo, Panginoon. Hira Ninang Anisha, Panginoon, ikaw, Lord, it maggabay hit ira mga kinabuhi, Lord, nga hira liwat in magkamay-ada hin encounter ha imo, Panginoon. Itinataas ko, Lord, kinabuhi ni Auntie Belen, kun ano man, Lord, it iya prayer, Lord, nga bug-os it iya pamilya in makakilala ha imo, Lord. Ikaw it makilos, Lord, it iya bug-os nga pamilya, kan Bata Nestor, kan Nislin, bug-os nga pamilya ni Nislin, kan Ian, kun ano man, Lord, it nararamdaman physically ni Auntie Belen, itinataas namon ha iya it healing hit iya nararamdaman nga sakit, Panginoon. It ira pangangailangan ha kinaadlaw, tinataas namon hiya ha imo. It kinabuhi ni Nanay Junette, Panginoon. Salamat, Lord, hit pagtawag ha iya. Tinataas ko liwat it iya bug-os nga pamilya nga makakilala liwat hira ha imo, Lord. Sugad man liwat kinabuhi ni Ate Jonah. Thank you, Lord, hit kaaram nga ginhahatag mo liwat kan Ate Jonah. Nga, Lord, iya prayer, iya bug-os nga pamilya in makakilala ha imo, Panginoon. Lord, it iya partner, Lord, nga magkakaroon liwat, Lord, hin pag-surrender ngada ha imo, Panginoon. Lord, waray imposible ha imo, Panginoon, nga waray nim pinipili nga tawo, Panginoon, patuloy namon hira itataas ha imo. It bug-os nga pamilya ni Ate Mian, hi Kuya Jason, pag-ingatan mo hi Kuya Jason it iya trabaho, it kinabuhi ni Ate Mian, it healing nga kinakailangan niya, Panginoon. Hira Nanay Yayang, hira Tatay Mado, salamat, Lord, ira mga ginabuhi. Salamat, Lord, nga kami inyaan hi Lord, nagkakamay-ada, Lord, hin chance nga makabati hit imo mga pulong, it kinabuhi ni Ate Belinda. Salamat, Lord, kinabuhi ni Ate Nilda. Lord, salamat kay nga mga tawo, Lord, yaan hi Lord nga handa magpagamit ha imo. Salamat, Lord, ira mga pamilya, Lord, kun ano man it ira mga prayer, Panginoon, it ira mga anak, it ira mga partner, it ira bug-os nga pamilya makakilala, Lord. Tinataas namon ha ira, Panginoon. Aram ko, Lord, nga makilos ka it ira mga kinabuhi. Salamat liwat, Lord, it amon kinabuhi nga nauna na hin pakakilala ha imo. Tinataas ko ha imo it kinabuhi namon ni Yuya, ni Bibi, ni Tatay. Lord, nga patuloy mo kami bag-ohon. Patuloy ka, Lord, magkumilos it amon mga kinabuhi nga gamiton mo kami nga magsilbi kaming ilaw hit amon pamilya, Panginoon. Makita nira it kabutihan mo hit amon mga kinabuhi. Lord, hit mga tawo nga tinataas namon. Lord, tagi hira hin mata, Lord, nga makakita hira. Tagi hira, Lord, hin talinga, Lord, nga makakaintindi hira, mabati hira, Lord, ha imo. Lord, katuk-a it ira mga magtig-ang nga mga kasingkasing, Panginoon, nga ikaw, Lord, it magpakilala ha ira, Panginoon. Tinataas ko ha imo it kinabuhi ni Mana Julina, Kuya Tantan, Ate Sharon, Mimi Marvin, Nini Manilyn, Kuya Melvin, Ate Jocelyn, Kuya JC, Ate Maris, Kuya Rick Rick, Aya Ginalyn, Mimi Nerio. Lord, diri ko aram kung paano, pero mahatag hin mga tawo, Lord, nga may pagkilala ha imo, Lord. It may not be us, pero natuo ako, Lord, nga may mga tawo, Lord, nga ipapadara nim, Panginoon. Magkakaroon hira hin pag-surrender, hin repentance, nga maglalakat hira, Lord, hit imo dalan, Panginoon. Tinataas ko ha imo, Lord, it ak mga pag-umangkon nga magtubo hira, Lord, hin may pagkahadlok, pagkilala ha imo. Salamat, Lord, hit mga grasya nga natagamtaman nam, Lord. Kun ano man, Lord, it amon hinihingyap ngada ha imo, Lord, ikaw, Lord, it magga-guide, Lord, hit amon mga pinangangaro, Lord, nga ihahatag mo ini base hit imo will, Panginoon. Salamat, Lord, hit akon trabaho. Lord, tinataas ko ha imo, Lord, nga kun hingangain man ak nga journey, kun diin man ak nim ibubutang, Panginoon, nga ikaw pirmi, Lord, it magga-guide hit akon kinabuhi, Lord, nga diri ak mahadlok, Lord, hit mga panibag-o nga mga challenges hit akon kinabuhi. Lord, itinataas ko ha imo, Lord, nga it ak mga bag-o nga mga colleague, Panginoon, nga magkakamay-ada ak hin relationship, Panginoon, nga mai-share ko liwat it gospel ha imo, Panginoon. Tinataas ko ha imo it ak mga kasangkayan. Lord, kumilos ka nawa hit kinabuhi ni Japs, iya bug-os nga pamilya, kan Jordan, kan Norman, kan Julie, kan Roma, Panginoon, kan Thea, kanda Ate Shaf. Lord, kumilos ka liwat kanda Majid, kan Jackilo, kan Jinsel, kan Priscilla, kanda Mariel, kan Fercialine, kun hain man hira Christina, hira Tinay, hira Mima nga Joan. Lord, kumilos ka ha ira, Lord, na kasangkayan, kan Tintin, kan Yanyan. Lord, natuo ako, Lord, nga madatong it panahon, Lord, nga magpupuri kami, usa la nga Ginoo. Salamat, Lord, hit amon Pastora Banuyo, kan Pastora Viva. Lord, ikaw it magbantay ha iya mga pagbibiyahe, pagkakadto hit mga churches. It amon church ha Banuyo, ikaw it mag-bless, Lord, nga damo pa unta, Lord, nga mga katawhan it sumulod ngadto, makakilala, magbag-o hit ira mga kinabuhi, Panginoon. Salamat, Lord, yana nga adlaw. Akon igin-pray, Lord, amon safety yana nga adlaw, it amon kakaunon yana nga adlaw, igintatapod namon ha imo it kaulangan namon yana nga adlaw, Panginoon, nga diri kami mababaraka hit susunod nga adlaw, kasi ikaw it nagpo-provide hit amon daily needs, Panginoon. Thank you, Lord Jesus, hit imo kinabuhi, hit pagmamahal, hit imo mercy, hit imo grasya, hit amon mga kinabuhi, Lord. Patuloy kitang pasasalamatan hit akon kinabuhi, patuloy ta ikaw nga pagsusundon, patuloy ta ikaw nga pagpupurihan. Ito po ang aking samo't dalangin sa matamis mong pangalang Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord Jesus. Praise God. Thank you.